Shalom. Paralado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasaton tusude ruas, do tamu namar minggu di Tikion, suang songoni, hamu amang inang, naman doti permingguan di Bagas Nabe, melalui live streaming YouTube HKBP Jalan Lurah Cimahi, Horas Jalan Selamat Beribadah Madihita. Tapujima Tuhata Marende Mahita sian buku ende nomor 30 sada ayat sada 1 Rodi ayat 3. Marhi tete goarni de bata ama, tete goarni de bata ama, dot goarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dot goarni tondi parbadia natu mo palangit dot tanon, amin. Pardenggan basa do Jehovah, tau partano batoan di hari hagogotan, jala ditanda do akan namar haposan tu ibana, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, na sokal jalana bonar, di alohodo na ginjang maroha, jala di patimbo hodo na serep maroha, alani hupangido hami tuho, sai ramoti hami, asa unang jukat hami, unang gijang rohanami,
alai togu-togu hami marhite-hite tondim, asa uduk serep tobok jala burju rohanami diadopani halak saluhut, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marende masih hita sian buku ende 584 ayat 1. Tangihon hamuma patik ni debata imana tarsurat sian Galatia bindu onom ayat 10 songon non ma patik ni debata atong binsan sade hari dope taulaon mana denggan di salut halak alai gumodang ma tudongata saha porseon ima saatna atong rap mangidogogo mahita lau mangulon nahombar tu patik nai ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulaun nahombar tu patikmi. Amin. Marende mahita sian buku ende onom 184 ayat 1 ayat 2.
Tato petima dosata tuado pani debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargugo nasa tudosan. Sitopa nasa adong. Paruhum natigor namahumi jolma manusia. Narodo hami itu jolom manokpoti dosa nami. Akana hula hami marhitesian pangalaosion nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masih tutudo honahum hami alani dosa nami. Alai natar sosol bagi dohami nuaeng alani. Asima roham di hami. Ale debata nami pardenggan basa jala parasi roha. Ho alani anak haolongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sai sesama dosa nami saluhutna. Jala suruh maton di parbadia tu roha nami be. Asa tarbayan hami mangoloi ho. Di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami tu hangoluan na sora suda. Na pinar baga-bagam di akan na porsea. Di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege maha tabaga-baga tu taringot tu hasesani dosata. Aidang adong imbarni ai salhut do pardosa. Jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akan agabe pitor binahen ni basa-basa marhite-hite sian asin ni rohana. Hinorhon ni panobusion na marhite-hite Kristus Yesusi. Na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian. Marhite-hite haporseaon di mudarna, hasangapon ma di debata na diginjang. Amin. Tabege makur sian ina gracia.
Tapuji matuhata marende mahita sian buku ende nomor 475 ayat 3 dota ayat 6. Tabege makur sian wek 45.
Tabege mahatani debata turpuk epistelta di mingguan, imana tersurasian Injil Lukas bindu 14, mamuka sian ayat 25 saat rodi ayat 30. Tajahama marsikat, Alai torob do halak namandongani ibana, jadi humusor ma ibana ninama mandok nasida. Dang tarbahen gabe sisiaku halak naso manuhuk silang natu ibana, lao mangihuton au. Unang di pauli jolo ojahanna, hape dang tuk gogona pasaotosa, gabe surahan ni sude halak na mardida sa ibana. Ise raja naborhat marmusu mangalo dongana raja naso jumolo hundul mamikiri manang na tardopak kosa mardongan saloksa soldadu alonai naro manahopi ibana mardongan dua loksa. Hamupe dang tarbaen agia ise hamu gabe sisiaku anggo soto tartati kosa nasana di ibana ima saatna martua do akana tumangihon hatani debata jala naupepsa. Amin. Persembahan angklung sian seksi perempuan.
taha tidak kon maha porseatai songon nahita tidak kon ni dongat ta sa porseon di sandok portibion. Tapuji matuhata marede mahita sian buku ende 710 ayat 3 dot ayat 4. Taha tidak kon maha porseotai songon nahita tidak kon ni dongat ta sa porseon di sandok portibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na satu dosan natu mopa langit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah nasa sadai ima nati nubuon si Maria nagabe-gabean si Anton di perbodia andorang sohabubuan ido tuhata natu mau nabernit di pangumuan ni silatus nama tetar bajal doi bana diahu pinar silang natu watu bulan tuturu di tanom namulak mangulu diari patoluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun ni dibata Jehovah amanai pergogo na satu dosani disima manghumi alak na mangulu dot namate au porsea ditondi porbadia jala adong sadahuria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia do diasesean nudusa do diatai namandok mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate do dianguluan na sora sudah amin. Tabege makur sian ama eksodi.
Akamu sukua dengan marhaporusan tu debatakai unang marhaporusan tu akajolmai aduh si masude tangiaki unang masuk kakak dengan basami sonangi sude nasangoluki paluahan isian hadahatoli sude pasu-pasunani lehonmi sayunang muga unang mose salelengai sayunang muga unang mose o Tuhan mauliate tarok tutuhani sarita puji sude dengan masanai naso marhasohotan marasirohai naso hea maruju manesa dosai tangihon masudena akatangiaki purupia o Tuhan mangalodosai Sai pargogoi kami o Tuhan mangulahon ong bartuna salomomi Sai pasu-pasu kami o Tuhan mangulahon ulang sigalupari Asalam margogo kami o Tuhan Laho mangunak nahong bartu patikmi Laho mangunak nahong bartu lomomi Tabegema tikting namasa dihuriata di minggu ta sadarion. Ta di minggu ta sadarion. Salam. Tapai huti hukma tikting namasa Nana Pamason ni Huriata di Bagasa Saminggon. Guarni Mingguta Sadarion tanggal 4 September 2022 Minggu pasapuluh hon Dung Trinitatis. Topikna Patardo saluhutna diadopan ni Tuhani. Patardo saluhutna di hadapan ni Tuhani. Nabarjolo 2 titik sada sermon perhalado. Sermon perhalado pada hari Selasa 6 September 2022 masuk pukul 17.00 WIB. 2.2 pelayan firman. Pada hari ini, Minggu 4 September 2022, dalam ibadah pagi pukul 7.30 WIB dan ibadah siang
pukul 10.30 WIB yang akan menyampaikan firman Tuhan adalah Pendeta Baha Pasaribu MTH dari Gereja GKPI Jemaat Khusus Ciliwung. Pendeta Hasian BMS Purba STH melayani di GKPI Jemaat Khusus Ciliwung. Kiranya firman Tuhan yang disampaikan dapat meningkatkan iman percaya kita. 2.7 Sermon Week. Hari Rabu tanggal 7 September 2022 pukul 19 WIB Week 1 di Bagas Ni Keluarga Insinyur M. Pasaribu Inang E. Boru Silitonga Sarjana Hukum, Jalan Baros Utama nomor 37A RT 03 RW 04. Hari Kamis tanggal 8 September 2022 pukul 19.00 WIB Week 2 di Bagas Ni Keluarga Nyonya W. Aruan Boru Silitonga, Jalan Lurah Cimahi. Marturia 3.2 Persembahan Pembangunan. Pada hari ini Minggu 4 September 2022 dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan. Persembahan tersebut dikumpulkan ke depan bersama dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke kotak yang sudah disediakan. Diakonia, pemberitahuan 5.1 berita kelahiran. Pada hari Rabu tanggal 31 Agustus 2022 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putri kepada keluarga A. Pasaribu Inang L. Borusitorus yang beralamat di Komplek Pondok Mas Lestari Q9 Haji Gopur masuk Week 9. Ibu dan anak dalam keadaan sehat, kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. 5.2 Konpen Distrik Manang Sermon Distrik. Pada hari Senin tanggal 5 September 2022 akan dilaksanakan Kompen HKBP Distrik 18 Jabar Tendie di HKBP Cikampek. Pendeta resort dan pendeta fungsional akan mengikuti kegiatan tersebut. 5.3 Ibadah doa dan pujian. Gereja kita menerima surat undangan dari Komisi Perempuan PGIS Kota Cimahi mengenai ibadah doa dan pujian yang akan dilaksanakan pada hari tanggal Selasa 13 September 2022 waktu pukul 16.00 WIB sampai dengan selesai. Tempat GSJA Manang Gereja Sidang Jemaat Allah Cimahi, Jalan Gatot Subroto Cimahi. Dimohon kepada Seksi Perempuan HKBP Jalan Lurah Cimahi untuk mengikuti acara tersebut. 5.4 Undangan turnamen Piala Fraises Manang Ringgas 2. Persekutuan Naposobulung Distrik PPND HKBP Distrik 18 Jabar Tendie dalam rangka menumbuhkan kesehatan di kalangan Naposobulung di lingkungan Distrik 18 Jabar Tendie, maka akan diadakan kegiatan turnamen Piala Fraises Manang Ringgas yang akan dilaksanakan pada hari tanggal
Jumat sampai dengan Minggu, tanggal 7 sampai dengan tanggal 9 Oktober 2022, waktu pukul 7.00 WIB sampai dengan selesai. Tempat, lapangan olahraga Parahyangan Reksaraga, Jalan Lembah Cisitu 6, Bandung. Acara ibadah pembukaan dan ibadah puncak ringgas. 2 turnamen olahraga, antara lain basket putra dan putri, futsal putra dan putri, badminton ganda putra dan ganda putri, badminton tunggal putra dan tunggal putri, dan iSport Mobile Legend. 3 ringgas mini festival. Registrasi kurang lebih 2.950.000 rupiah untuk seluruh cabang dan kategori pertandingan. Huria dapat memilih cabang olahraga minimal 2 cabang olahraga dengan biaya khusus terlampir. 5.5 dana pensiun Manang Dapen. Sesuai dengan program dana pensiun HGBP Pusat, maka HBP Distrik 18 Jabar Tendie memutuskan dilaksanakan The Last Pass. Program ini adalah penyelesaian terakhir dana pensiun HKBP, sehingga penggalangan dana pensiun tidak sampai pada tahun 2024, tetapi berakhir tahun 2022. Terkait hal tersebut, dari gereja kita ditetapkan komitmen sebesar 15 juta rupiah. Untuk itu gereja kita memutuskan penggalangan dana The Last Pass melalui persembahan ke depan pada minggu ketiga setiap bulan sampai dana tersebut terpenuhi. Mari kita dukung program tersebut. 5.6 sumbangan. Gereja kita menerima sumbangan berupa standbox 2 set dari saudari Catherine Boru Pasaribu dari WEK 3. Kiranya Tuhan memberkati pelayanan dan pekerjaannya. Songanima tikting namasa di Huriata di Bagasan Saminggion. Salam. Mahita sian buku ND 120 walu ayat sada dohot udutna huhut papungupelean.
bata na sumurung sian saluhut na roha, imamangaramuti akka ati-ate doho pikirata. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatay. Amin. Shalom. Horas madihita saluhut na amangna. Adorang somarsaur hita dohot beritanauli turpuk jamita di mingkut tasadarion huhilala tamado molo hupatadaho diriku nata penakitu tu naung dijahahon amang situata au padita baha pangasihi pasaribu saunari mangula di hurian itu hatta ngikapi Jemaat Khusus Bandung Jalan Ciliung Dainang Pangitubu Boru Hasibuan anak napasiahon sian 10 halak kami namarah-marang kamanginan hutanami sian garoga tapan lutara jadi inata di jebu nahualap mana namangalapau sipata si anakka ulau berpurubah tugas amora di Palembang Tuhatta dihami opak danak dua bawa dua boru siakanga sonari nunga tingkat 2 di Bandungon di Telkom jala hami pidda sian Sidikalang sian Kabupaten Dairi nunga 2 tahun kami amanginang di Bandungon pasma di suasana kopiti jala mulate mak nungalam longgar be gaibo hita marparsauran sehelinai mulate itu hatta yang paditatta yak kebul-bulu dosalpu ala rap dohame di parsamayani di setiap HKBP do ang paditata purba do hot sirait junior huru nasida tawar hot nasida memang ayo batu kami bermajuita jo jadi siap bang na nasida atau pesa stongna hula-hula kuru nasida lain iku alai saya bangin na ala na somal di kampus Uzwi. Jadi saya layak menginang mulai ada di parsorata takasunakin ninikmatan akka edde Grecia Saudi kebetulan punguan edde di Ciliung pet alun tong Grecia arong Saudi nama yang sama dohot angkulung nakin walano disan angkulung aharobe dan beraktivitas dobe alani COVID. Saya mulai dari Tuhatta nang dihita saluhuna tau hasangapon hamuleo di guar Tuhatta maparsaurata turpuk jamita di minggu tasadario dia nek dosian pesalmen 130 sia ayat sada sahatu ayat onum songonom mahatana para binoto nasuddo Jehovah edesian sidapit alai Jehovah disulikit jala ditadahodo au sai di botohodo manang nahudul manang najongzong au garis yan nadau dia tusihodo pikirakku manang mardaradalan manang modo mau di segi hodo au jala takasdo di botoho akka dalakku sudena aidang adong nanggo sada hata di atas dilakku tongoddo ale Jehovah di botohodo sudenai tole sia pudi tole sia jolo di haliang hodo au jala di linggom tangammu au tung masurukudo par binotoan si songoni diau mati bahudo dan hadong donganau ido sahana huria itu hatta
Nah holongan di bagas Yesus Kristus waksongoni doho nama dohoti ibadah live streaming siap bagas tabi. Ada ngamanginan pasutri, pasangan suami istri yang tergolong rukun dan bahagia setelah mereka dulu berpacaran lama dan akhirnya menikah. Makanan kesukaan mereka adalah ayam goreng, ayam yang disop, semualah ayam. Mereka makan nikmati bersama-sama. Tetapi menarik, kalau bapak itu ataupun suaminya selalu minta ataupun makan dadanya, pahanya, tapi ibu itu ataupun istri berbeda. Dia makan cengkernya, lehernya, sayapnya. Itulah selalu bapak ibu saudara-saudara, dan mereka bahagia keluarga ini. Suatu ketika suaminya menyampaikan, istriku yang tercinta, tidak lama lagi kamu akan ulang tahun. Saya akan memberikan kado, hadiah di hari ulang tahun. Jadi macalas rohani inatai amanginang. Dan dia tidak sabar lagi menunggu dan mengharapkan apakah hadiah dari suami yang akan diberikan. Ini mungkin sesuatu yang surprise lah ini. Demikianlah pemikiran daripada ibu itu. Gak sabar, tibalah pada hari H. Bapak tadi, suami tadi memberikan kepada ibu. Dan ibu ataupun istri tidak sabar langsung dibuka. Tetapi kemudian suaminya terkejut karena istrinya bukan malah senyum bahagia, bukan tertawa, tapi istrinya menangis. Yang diharapkan istrinya hadiah, kalau enggak permata, mungkin perhiasan yang mahal, emas atau apalah seperti itu. Tetapi setelah dia buka, dia lihat, ternyata ayam goreng lehernya, sayapnya, akapakna, cekerna, ini rupanya mangina. Lalu suaminya heran, bingung, loh kenapa? Bukankah itu kesukaan mama? Bukankah selama ini sekian lama kita bersama? Itu yang saya lihat yang menjadi kesukaan mama. Kira-kira seperti itulah amanginan. Jema roima inatema do. Aku selama ini makan ceker, makan leher, makan sayap. Asarong dosi unilau Allahumma. Bukan sebenarnya aku suka ceker, suka sayap, suka leher. Ale-ala di holong neruh aku tuho gebi huatam maseleraku. Asarong sibu unilau Allahumma. Asa mokko sehat to ay ngas suri badokon ay makni yang ngawatai. Jadi sengaja do Allahumma ka sibuk nai. Soalnya barapani amanginang ido inatai. Diri nala sudah honokku marhiti ilustrasi mana gebarani. Rupanya suami istri sekalipun, suami istri yang sudah dua menjadi satu, belum tentu juga memahami, mengenal kita dengan sempurna. Jadi ibu belum tentu dikenal, dipahami, dimengerti oleh suami dengan sempurna. Belum tentu takas di dadah, di bawah sama dia marupani nata parsita, nata hasiholi, nata pikir, belum tentu. Suami juga demikian, belum tentu.
istri memahami, mengenal kita secara sempurna. Sahabat kita juga akan mengata. Jadi jikalau kita mengharapkan kepada manusia, kepada saudara kita, kepada suami, kepada sahabat kita, agar mereka boleh mengenal, mengerti, mengetahui apa yang kita rasakan, sehingga kita dibahagiakan, kita akan kecewa Bapak Ibu Saudara-saudara. Gak lebih kecewa doh kita. Ala salinai rupanya orang tidak dapat mengenal, mengerti, mengetahui siapakah sesungguhnya kita. Melalui nas ini, mari kita terpohon. Hola debatado na menedahita sa stongna secara sempurna. Hola debatado di bagai satu hati Yesus Kristus. Tidak ada yang lain. Demikianlah pengakuan pemazmur di sini, Bapak Ibu Saudara-saudara. Raja Daud tidak mengetahui persis 100% apa yang menjadi kebutuhan daripada warga, umat bangsa Israel. Sebagai manusia biasa, barang dibotoy banai. Demikian juga bangsa Israel juga tidak mengetahui persis bagaimana sang raja ataupun Raja Daud. Hanya Tuhanlah, Tuhan yang Maha Tahu. Itu judul terpukton. Debata Parbinoto Nasun. Jadi mau tajaha amanginan bidu 100 tulpusio boy masih bareng otta. Pengakuan iman daripada pemazmur Raja Daud. Ayat yang pertama sampai ayat yang ke-6 ini terpukton. Tuhan Allah, Allah Maha Tahu, omniscience. Baru ayat itu satu ayat 10 doa melaksana au. Pemazmur mengakui juga sifat Allah. Tuhan itu adalah Tuhan yang Maha Hadir. Tuhan yang Maha Ada, dimanapun adanya Tuhan. Di rumah kita, di gereja ini, dia kaulautai di dia pe, walaupun berbeda-beda tempat dan waktu, Tuhan itu hadir di sana, ada. Dia tidak dapat dibatasi ruang dan waktu. Dulu misalnya ayat namang ihud diakui perpesalmano omnipoten, Tuhan yang Maha Kuasa, yang menciptakan dari yang tidak ada menjadi ada. Termasuk juga kita manusia. Takkas sudah dibuat hati sehari-hari mah tubuh kita. Takkas sudah dibuat hati sehari-hari mah adok kita. Sudah lo direkam. Jadi odo amanginan Hobar tu topik ni minggu ta. Patardo saluhuna di hadapan ni Jehovah. Semua nyata di hadapan Allah. Karena apa? Karena Allah kita adalah Allah yang Maha Tahu. Manang parbinoto nasum. Jala ido tabereng di Trupukton, belum jurata parwaho saya di nata jaha. Ali Jehovah disulikit jala di tadahoruau. Disulikit jala di tadahoruau. Jadi setiap hari Allah itu menyelidiki kita. Menyelidiki bukan berarti karena dia tidak tahu, karena dia kasih dan peduli kepada kita. Amanginan ditada, dia mengenal kita, diboto doh kita. Selinai di boto ibara do manang nasedia hutatta, manang nesia kena tuatta, oputta, takasuri, dan ngarong gak lupa tuh hatta di sini. Allah memang Tuhan yang merencanakan, yang merancang. Kita lahir di dunia ini bukanlah karena kebetulan, bukanlah karena
suatu maksud kehendak daripada manusia, tetapi kita ada lahir di dunia ini adalah sesuai dengan rancangan rencana Tuhan. Jadi rencana Tuhan yang mau kita genapi. Odo manginang haporsiaon nihita. Tuhan mengetahui. Jadi di boto Tuhan doa manginang akadia bahagaliotta hahurangata. Di boto Tuhan do nang dia lebih hatta, dia maha surungatta. Di boto Tuhan do manang na marhepek kita noaing, manang naso marhepeng di boto ri. Bahkan di boto do sudah sedia maasetta, sedia gurang mabajutta. Bahkan di dok rodi obuk na di simajujukte amanginang di boto Tuhan. Ini sesuatu yang luar biasa, tak katu sapion. Jadi masa lalu kita takas doi di boto Tuhan. Masa kini juga dan masa akan datang juga. Jadi amanginang kita selalu patut do kita marlasin roha. Alas stongna dangalani hadiri otta. Dangalani hagugu otta. Alani huaso alani asin roha ni debata. Buhita di Parsarahanon, di Pangaratonon, di Jawa Baraton. Jadi nalasudhonon na asa marhaporusat tu ibana do hita, marpos ni roha. Asa ibana do tapuji, taulopon tay hutto di bagasang mulutta. Idor anak yang mulak salao hira pesan ni eksaudia ti amangate. Ala songon na mantap do nakinate. Suwaksoni dohot edenya kainata Grecia di Parmudu di Parmahan Tuhani do Parngoluon do Partojoki do sudi matahe aka edena tedehon termasuk dohot musik nakin saluhu nai paridangir do yamanginang di asin roha dengan bahasa ni dibata di bagasang ulutta. Sehari naik di ayat 2 doh ayat 3 pe lam dipatakas par pesalam ini do manginang. Idok nakin. Sai di boto hodo manang na huddul, manang na jongjong au garisian na daw de tusi hodo pikirakku. Manang na mardadalan, manang na modo mau di segi hodo au. Jelata kasdo di boto ho akadalakku sulina. Jadi ahape akaulaudatta. Ahape aktivitassta. Ahape akaparkarejuatta. Dia pi akapanggulumito ningolutta amanginang sigadu pari. Siap menogot dari terbitnya matahari sampai pada terbenamnya, Tuhan tahu, Tuhan lihat, dan Dia tidak pernah melupakan itu. Mulu hita jol mabodo hita lupa dah. Aleng ko hatai barang lupai. Toktong do rata parningotan itu hatai manang na jongjong manang na huddul lo nakin. Manang na modum, manang na maradadalan. Bahkan aka pikirat taipe ahman wang nata pikiri ibu tuh hatai do. Bangkana koto ahan wang dipikiri hamu. Jelah hamu pernah apa leboto hamu ahan wang pergumulaku. Aleng koto hatai bapatar do salu na. Itu baru dakin para binoto nasum. Sempurna. Allah yang Maha Tahu. Itu memesenakin. Bahkan sebelum lidah kita ada orang somakatai do pehita nung ngari boto ana lo sihata honotta. Tabayakku. Jadi mau di jolma akan naung puisi do bui di boto kan, di boto kadongatta, mau lu ngata hatahon. Bai ma bui ditakku. Anggo bagasar hatta noang, bedi di boto kadongatta. Ale sumurung doang goto hatai. Dia tahu semua. Dia lihat semua. Sekali lagi, dia tidak hanya tahu, tapi dia mengerti. Dia peduli. Dan dia berusaha
setiap hari, setiap saat untuk memulihkan. Mabahin asa gabiringgan parngulut tahun. Mabahin asa tore. Itu dah. Sakap hatuau doa manginang sakap di bata di bagasang nguluta. Molo tukarok pe jolma nagay manibil. Tu hamamago manang na tu nasuringgan. Bani hutonido. Hagiuk ni daging, hagiuk ni roha, hagiuk ni portibio manang na sibulisi. Jadi yang gosa dihutod do suara ni toddi, suara ni dibata ni dibagasang nguluta, lepas tu do tugu-tugonda do hita manginang tu dalan na tigor, tu mual aik na tiyo, tu taparan na lomak, manang na tu hasonangam ma. Ido jajin itu hatta jala takas duit taulupon. Bahkan mamuse ido nakin dia ayat limai, toleh siap pudi, toleh siap jolo, dihalangi ho doau, dilinggom tanganmu doau, dari belakang, dari depan, engkau mengurung aku, ini baru dari kitab, dan engkau menumpangkan tanganmu ke atas kepalaku. Jadi, sesongon nahira di jolo tu hatta, jala di pudi, jala tok-tok kita di pasu-pasu di ramot, itu paling dangion di parpesalmanon namanginang. Alan ido parpesalmenon ima Raja Daud do parpesalmenon di bagasa pardalena ninguluna bodo toktong imana marlas neroha mar hasonangan marolpolop daging do hotodina jala tarida doi marhite edde puji-pujian na penatomu-tomu di buku pesalmenon au tajahai buku pesalmenon gudangad doon sian Raja Daud. Oma aka edde, aka tangian, aka pamuzion. Nian arong dotong sian siasaf, arong dosa simusa. Alai hulala anggo 90% pautik kon name sian sidau do. Jadi boy jol mamaredde, so kamu nak kenina aman. Alana arong do partoddio di bagasang guluta. Alana sonang do todita rohatta. Nah tapi tetap dengan berkecamuk. Saya songon na maralo do akadaging do hotod di bagasang ulut taate alai ba kataluhod do ropani ak hagiut di dagingi hagiut di portibion gay tehutum ak parguruan akana marguru maredde akana mar minggu akana mar pungu do akana nasi bohita maredde bohita marlas neroha ima perpesal menona mangina sehingga Bapak Ibu saudara-saudara dari sekian banyak tokoh di Alkitab Allah menyaksikan kalau Tuhan itu berkenan kepada Daud. Tuhan berkenan kepada Daud. Itu Tuhan Allah yang guau halomuan do dirohakku anggo si Daud. Halomuan. Bahasa halomuan. Nah sumardosa do si Daud on, bamardosa do si Daud on. Takasur taboto mangalakku do ibana do sibet siba. Dibunuh ibana do sinoduk ni sibet siba ima si Uria. Lapatan na anggo patit napa oropo do papituhoni bonga dilanggar si Daudon. Anggo sanon ni ada tu mungkin bedohon itu hatta gabi halomuan si Daud dijolori di bata. Tetapi Tuhan tidak melihat itu. Ai isal po tu hatta do ka dosai molo tatopoti. Ai tabereng ma si Daud molo tajaha bukon sampai tanya sudah banatong. Sampai dulu mana di Serebun manol soli dosana. Jala di lupa hotu hatta dosa luhuk nih dungi tabereng ma si Daud di bagasang ngoluna ngolu nama muji ngolu na pasangapon Jehovah omman yang namanginang ngulutta hidup yang bersaksi hidup yang melayani hidup yang bersekutu untuk kemuliaan Tuhan omman yang nagabe gaya ni ngulutta ido patardo saluhuna diarupan ni debata. Jadi molo patardo saluhu dari opan debata. Molo debata do parbinoto nasu di boto saluhuna ditadda do hita. Para pola beda nalau si budi-budi ngonota. Apa adanya saja. Bukan ada apanya. Apa adanya. Bekerja dengan ikhlas, dengan tulus, dengan jujur. Itu si Paulus. Apapun yang kamu lakukan, lakukanlah itu dengan segenap hatimu sama seperti untuk kepada Tuhan. Unang benian akka
namar si pelaula manang na mars palecem manang na margabus manang na marsidalian song na pistel lakin amanginang molo taparrohaho manang molo tayo nakin arongin na pesta diundang maakan atoropi alen atoropi mar sidalian arong mana madok ay barutur ho makuba barutur horbo baru mangolia do akalan asing jadi hudang akasidalian jadi do hatama barang siapa yang tidak membenci orang tuanya ayah ibunya istri suaminya anaknya tidak layak tidak patut menjadi muridku artinya dang nagebe hasogohono taaka tuata toktong do haholong atana sida dang nagebe hasogohono taaka suami istri anak kota toktong do haholong atana sida alai naing magebe humolong rohatta tu debata sian tu suami ati nangate dia do humolong nang rohamuna tu debata manang tu suami do manang na tu debata nedak po lagi bis pelito noon alay misalnya bolong situasi do kondisi na komamilit bahulala ikon ulwa de tu debata ate ay bata adong ropani suami na mangorai marpungu mangorai marguru ay holan tu gereja hoinna urang beholawe para minggu ay betak tunga dong nyadang dong ya biasanya mau ke suami pasti lo akan didukung ale mana tahu jindal sudhonor pani dison ikon holongan roh atau debata ala ibarat do parbinoto nasum dialah Allah yang maha tahu jadi saluna do di boto ibana akan rekoti di bagasang golutta uboto do ibana syakita utedda do ibana diderita syakita sendiri jadi unang besai holan pikirata holan rohata nasai gaya betai hutto ini lah maksudnya tengok ma kita mengikut Tuhan bukan Tuhan mau mengikuti selera kita salhuna do manupak tu naringgan moltuk pasongan napait nari ale molo bengek do hita jelatai hutton hobar tu hapor siota pas tu do ano di ujungna ikong gawe tonggi jadi molo parbinoto na sudu hape jahoba molo patar do hape salhuna de dupanna imana pergugono soal tudusan barang arok sastong na lao siya gijak konota tadong hidup kita ini sebenarnya hanyalah kasih karunia anugerah hidup kita ini harus kita rayakan dengan bersyukur mar persauran mar lasen roha molupa jupang masih seyan masih jalangan saling menguatkan saling mendoakan odo sastong namanginan odo ka parbue manang hataridani haporsiota tu debata atong marhita turpuk tahun marhita jami tahun naing ma kita sokong perpesar menon amanginang ati hidup bersyukur hidup untuk melayani Tuhan amin martanyang mahita mulai tema Tuhan di urtorong ulu nami marhahi pasok kami satu bagasan minggu sadarion minggu na pasapul dua hodung teritatis hor Tuhan na marmuru-muru na manrihon bohal ni pardagingon nang partodion nami siganupari tudus songo panidangion ni parpesar meni Tuhan parbinoto na suddoho patardo saluna diado pammo ahapen ho pikiri hami ahana di rohanami ahana huasi holi hami ahana huar sakok kami saluhu ne Tuhan patardo diado pammo dangadong nabuni Tuhan alani romahami mapurus marsoba pasahaton salhu nangulu nami parukilon nami pergumulan nami ianakon nami ulaon nami salhu na toh tu bagas tangamu horno boto dia manaromikot di bagasang ngulu nami patulus jala pasahak masaluhu na Tuhan ajare kami toh di bagasang ngulu nami as tok kami
sidok mauleate disaluhut dilas noroha bahkan dia ke arah sakpe ala hubutuhami Tuhan manupak tulading kedo saluh nana masa di bagasang ulu nami mol tok kami di bagasang guarmu na badiai pardosa da gudang dohami Tuhan di julung sesama saluh na kadosa pangloson nami asa tamah kami Tuhan hasahatan di pasu-pasu di bagasang Yesus Kristus martanya kami Tuhan amin. Mari dia mahita. Oh
tatang yang mahita tatang aku mapeliat tatu debata. Ale debata amanami na di benua gijang. Hodo haroroan ni saluhut seleho-leho na dinggan. Doho nasa ulibasa na mauliutus. Hupa sahat tami masian na nilehom itu hami. Pilihan nami tu. Say jalo mai gabe uap na hucus di julum. Paso-paso may jalaramoti. Asa parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harazyamu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maroha nami marhiti-hiti toddim. Asalam hutad dahami godang ni seleho-leho mitu hami. Asalam gir-gir hay maddok mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di benua gijang. Sai pinurubadia maguarmu. Sai Roma harajamu. Sai saut malomon roham di benua tungaun songon na di benua gijang. Lehom matuhami sadarion hanguluan siapari. Sesama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangag. Pasu-pasu jala deramoti Tuhan debatama. Di sodako Tuhan debatama bohina Tuhamu jala asima rohana midamu. Di dopako Tuhan debatama bohina Tuhamu. Jala de pasaro madamena tutodi munabi. Horas marita salukna.